Sungbat mga Group 3, sa lutsod, apay may pangruna ti panakaipasdek simbaan para karagiti na panglaw. May danon activity ti barangay, kadda tiyempo nga makinisa wenno makitungtong nga makipaset dagiti na panglaw. Tapno may kan ti gundaway nga serbi dagiti na panglaw. Tapno matubay ti kananakem ken rumpuas ti dati a kultura. Tapno makita ti asok dagiti na panglaw ken may butaktak ti kinapudno. Group 2, kakapsat. Apay, amay pangruna, ti panakaipasdek ti simbaan para kadagiti na panglaw. Tapno maitalo ti biyag ken dignidad dagiti na panglaw. Tapno saan nga may kuskuspil dagiti na panglaw. Maikan dagiti pamilya ana panglaw iti gundaway ang makipag-akem iti simbaan. Tapno may teksada dagiti karirignada nga mangtungar kadagiti nakillo nga akaramid kas iti legal collection of fees iti eskwelaan. Tapno agdamasnok aturong ti biyag anagin awa. Tapno mapasingit ti panaglalangin dagiti pamilya ken nagtultuloy ti pannakatubay ti kananaken da babaen iti maisaysayangkat atungtungan regular atungtungan pamilya. Tapno itultuloy ti pananggunod dagiti gimong iti biyag anagin awa babaen iti panangisayangkat da kadagiti napateg aramen tinagin awa a biyag. Tapno matubay nga nasayaat dagiti agtutubo ket agbalin a nasayaat ti masakbayan da. Group 3, apay na may pangruna ti panakaipasdek simbaan para kadagiti na panglaw. Tapno maikan ti gundaway ang makipaset. At dati pagkamangan dagiti na panglaw saan nga may kuspil. Maipeksa dagiti na panglaw ti pudno akarwik na saan nga buteng nga irupir ti karbengan. Tapno masursuro ta pinek ket saan nga may paspasuli may tagder ti dignidad. Tapno may pasdek ti panagkapada, panaglalangin nga awan ti grandstanding. Dahil ti sungbat mi ti Group 4. Apay may pangruna ti panakaipasdek ti simbahan para kadagiti na panglaw. Tapno da pagkamangan dagiti na panglaw ken isu ti makasapol ti tulong. May kan ti gundaway dagiti na panglaw ang mangidanon ti asok da. Group 5, apo. Apay may pangruna ti panakaipasdek ti simbaan para kadagiti na panglaw. Tapno amin ket agpapada. Tapno ti simbaan ket agbalin asariket ket dagiti na panglaw kontra kadagiti managbundaway. Tapno maamiris dagiti tao dagiti nakillo nga aramid ang mga pektar ti biagda.